Kodi inu mukudziwa tonse dziko lathu la Malawi titangololera lero ndi kulapa machimo athu Malawi muno kuyambira akulu kubomako kufikira ine opanda kutopanga ine tonse titangololera lero ambuye mutikhululukire Malawi sakhala so chimodzi. Malawi tikukumana ndi mavuto osewa chifukwa chopanda anthu olapa koma opita kuchali chikwambiri koma osalola kulapa machimo awo koma kuchali chikupita kwambiri akafika pa radio kunama kwa mafuta wiki ino muwawona abale mafuta yetu kulibeko tati wiki inoyo muwawona tiaonaye mawu amene wandotuluka nkamwa mwa munthu osalapa machimo ake anthu olapa machimo amanena zoona zoka unenesyo wayowenge unenesyo kuti ndinenazi ndizeni zoona ndi anthu amenewa akusowa pakati pathu akusowa mu mpingo mwathu akusowa mu dziko lathu la Malawi akusowa kuzipani zathu anthu onena zoona ichi sindiza chitha kuchipanga ndi pakamwa pakulankhula akuluakulu mwanena kuti ndimange apa buliji netu buliji ngakamtandisanga sinzaitani apa sinzamanga apo apa sinzatheka koma ama lidzapanga buliji kuchokera ku Blantyre ikafika paka ku Mangochi buliji zaduse mulengalengamu inu ndrama muzazitenga kuti poti jacket yanu ilibe folo sono ndrama muzazitenga kuti nafeso ndi anthu oziwa kunamizidwa bwino poti timakonda zaboza ndiye timagwedeza mitu ameni yakuona yereyo namu inu namu upangira boza munthu yakunama angofuna mpando koma onama ose ati mulungu sadzamtani naye maswa sadzaonana naye ndi angati aino amene mutalimbikire okhala anthu aboza kuti tisaione nkhope ya Ambuye mulipo muno muzilimbikira kuanamiza akazanu kwa B ndikumanamiza amunanu kwa B mufuna muzingonama abe kumangonama ni mafoni ali lero halo pakali pano tili kusonkhano wathamochedwa kwa mbi alapani alalikirae kulalikirae kuma sonkhano watanthawi yabwino by 3 o'clock sonkhano tatu munthu afuna akafike ku nyumba 7 kwa usiku tisakhale anthu oziwa kunama ena anaziwa kunama kwambiri iwo watu standard 1 anali nambala 90 standard 3 anali nambala 142 koma akakumana ndi azawo ese nali chipaka iyi I say inayo standard 1 nali number 1 standard 2 number 1 alipo amene anakhala nambala 1 okauka paka standard 8 iya tayanga nzona nanu muzinguza tu uyu kunama kumuzata ese ukunama iwe munthu analepherapo monga ine ku school mayeso amene ndikati ndalemba ndakhoza kwambiri Dr. Gombwa mumve ndakhoza kwambiri inali 10%, 10 pa 100 paka na pamene ndinafika poti ndinapeza nzanga alibu ku sukulu amene chinali chipaka mwava anali mamuna oziwa masamu algebra geometry anali mamuna ku sukulu ndiye ndinati uyu alibui akhale nzanga ndiye ndinapanga naye chibwanawe choma katenga punga kwathu kumamunyikira kumamuvikira kuti azitafuna ndi alibu amatafuna mpunga ucha amaziwa masamu kopsha ine ndi amene akandivuta amene ndiye nditapanga masamu akadya poti anali wachiyawo nzanga ndiye tikakakumana kulumu ndimamufusa muchiyawo ana masamu gagasati uli ndiyo jamanena a squared minus b apa bisiri kuti akufiri izasogaga kuti akukwana plus akukwana minus yere yakuti aku plus isajinjira gaku sambano ine isajinjira gaku akukujeje nukuti a minus b squared alembeyo ine mene tikamaliza school ndinachoka pa 10% pacha kufika pa 84 kamba kanzanga alibu amene akatafuna mpunga wa kwatu Osamangoti nali chipaka eujani anango ndisankha kamozi ndi kamozi kupita ku Chansa College ambuye sikanali kamozi ndi kamozi mesa standard munabwereza kasikisi tizinena zotani zokhazoka zona tiphunzire kunena unenesyo kumanena zona okondedwa